Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalagaaffeqatigiinni siuttut sisamanngormat ataatsimiipput. Marienborgillu silataani tusagassiortunik unnulernerani katersortitsillutik. Tamanna naalagaaffeqatigiit ataatsimeereerneranni pivoq. Kalaallit Nunaata Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ataatsimiittoqarnerani naalagaaffeqatigiit sinnerlugit siulliullunilu isumaqatigiissutinik atsiortuusarnissaa isumaqatigiissutaasoq ilaatigut saqqummiunneqarluni. Kalaallit Nunaata Savalimmiullu Issittumi Siunnersuisoqatigiinni pingaaruteqarnerusumik inissisimalissappput. Tassa nunarput naalagaaffeqatigiit sinnerlugit Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ataatsimiittoqarneranut atatillugu oqaaseqartuusalissaaq. Tamatuma kingorna Savalimmiut naggataatigullu Danmark oqaaseqartassallutik. Aalajangernermut tunngatillugu ministeriuneq ima oqarpoq. Det er ikke Danmark, der er en arktisk stat. Det kan alle både se og mærke. Danmark Issittumi naalagaaffiunngilaq. Tamanna tamanit takuneqarsinnaallunilu malugineqarsinnaavoq. Taamaammat susassaqarfimmut tassunga tunngatillugu suleqatigiinnermik pitsanngorsarusuppugut. Kiisalu Kalaallit Nunaat Savalimmiullu pingaaruteqarnerusumik inissisimalersillugu. På udenrigs- og sikkerheds- og forsvarsområdet. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep tamanna nuannaarutigaa. Pingaaruteqarnerusumik annerusumillu inissisimalernissarput nuannaarutigaara. Tamanna Kalaallit Nunaanni piffissami sivisuumi kissaatigineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Marienborgip silataani taama oqarpoq. Naalagaaffeqatigiit ataatsimiinneranni aamma attaveqarnissamut ataatsimiititaliamik nunanit ministerinit atorfilinnillu ilaaffigineqartumik pilersitsisoqarnissaa isumaqatigiissutigineqarpoq. Tassanilu sillimaniarnermut illersornissamullu tunngasut immikkut ukkatarineqartassallutik. Naalagaaffeqatigiinnilu siuttut ataatsimiinneranni oqaloqatigiinnerit Naalakkersuisut siulittaasuanit iluarisimaarneqarput. Vi har haft en god og konstruktiv dialog i dag. Pitsaasumik kinguneqarluartussamillu ullumi oqaloqatigiippugut. Danskit naalakkersuisuisa Issittumi nakkutilliinerunissamut pilersaarutaat 1,5 milliard koruuninik naleqartoq nunatsinni naalakkersuisoqatigiilersut isumaqatigiissutaannut assortuuttuusoq toqqaannarlu akuerisinnaanagu nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg ataasinngormat oqarpoq. Maani Kangerlussuarmi illersornissamik ilinniarfik timmisartuaqqanik inuttaqanngitsunik aqunneqartunik nakkutilliineq imaatigullu nakkutilliinermi annertusaaneq. Tassa danskit Issittumi nakkutilliinissamut isumaqatigiissutaat danskit Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu nakkutilliinerulerneranik malitseqartussaq Folketingimi partiit februarimi akuerisaat 1,5 milliard koruuninik aningaasartalik ilaatigut taama imaqarpoq. Naalakkersuisoqatigiit nutaat isumaqatigiissutaanni sakkulersorneq akiorniarlugu suleqatigiinniarlutik isumaqatigiissusiornikuullutik nunanut allanut naalakkersuisup toqqaannaq akuersinnginnerminut ataasinngormat tunngavilersuivoq. Sisakiaq Knud Rasmussen. Danskit naalakkersuisuisa Issittumi nakkutilliinerunissamut pilersaarutaat nunatsinni naalakkersuisoqatigiilersut isumaqatigiissutaannut assortuuttuuvoq. Nutaat naalakkersuisuusugut ersarissumik isumaqatigiinnikuugatta sakkulerneqqussaaneq akiorniarlugu suleqatigiinniarluta. Taamaammat danskit qanoq eqqarsarnerat uagut oqaasertalerniarnagu qangalili taanikuuarput. Taakkumi isumaqatigiissutaanni nunanut allanut politikkianni allassimavoq nunarput sakkulersorfiussanngitsoq. Tamannalu isumaq nunanut allanut naalakkersuisup attallugu oqaatigaa. Sakkutuunngorsaarusunngilagut. Kangerlussuarmi pilersaarutaasimasut tassaapput sakkutuunngorsaanermut ilinniartitaaneq. Militær grunduddannelse. Taamaammat asuli imatut inissinneqarsinnaanngilaq uloriananngitsutut. Sakkutuunngorsaanermut taanna tunngaveqarpoq. Naalakkersuisut Issittoq sakkulersorfigerusunnginnamikku Issittumi nakkutilliisut tunngavissaat maanna pilersaarusiorpaat. Inatsisartullu tamaasa peqataatillugit suliamut tunngasut oqalliseqatigeqqaassavaat. Issittumi nakkutilliisut pilersinneqarnissaat. Tassa uagut inuiaqatigiit kalaallit tassani ingerlatsisuusussaalluta. Issittumi periusissiamik nunarput nammineq peqalernissaa suliniutigineqartussanngortoq oqaatigaa. Qaqugulu naammassissanersoq oqaatigiuminaannerarpaa. Nunatsinnilu nammineq oqartussaaffeqartugut Pele Brobergip erseqqissarpaa. Taamaammat uagut suliassarput annerpaaq tassaavoq paasissallugu immaqa danskit naalakkersuisui nutaanik maani naalakkersuisoqartugut angaasussiaanngitsunik innuttaasut sullillugit suliaqartunik. Danmarkimi illersornissaq pillugu isumaqatigiissut danskit naalakkersuisuisa nunatsinni naalakkersuisut siulii Savalimmiunilu Lagtingi ataqatigiissareqatiginerisigut februarimi atsiorpaat. Isumaqatigiissulli Savalimmiormiut kalaallillu oqartussaasuisa isumaqatigiissutip imarisaanik akuersineratigut aatsaat atuutilissasoq isumaqatigiissummi allassimavoq. Suliaq sumut killinnersoq Pele Brobergip misissorneqaleruttortoq KNR-imut oqaatigaa. Illersornissarlu pillugu isumaqatigiissut pillugu naalakkersuisut danskit naalakkersuisuisalu oqaloqatigiinnerat maannamut ajunngitsumik ingerlasoq Trine Bramsen KNR-imut mailikkut ataasinngormat akissuteqarluni oqaatigaa. Kalaallit Nunaannit Savalimmiuniillu politikkikkut tapersersugaanissaq isumaqatigiissummut tunngaviulluinnartut ilagaat. Tamannalu isumaqatigiissummi immikkut eqqaaneqarpoq. Issittumi sillimaniarneq pillugu naalakkersuisunngortumik oqaloqatiginninnerit pitsaasutut ingerlanneqartut misigisimavunga. Pitsaasumik oqaloqatigiinnissatta nanginnissaanut qilanaarpunga. Nunatsinni coronamut akiuussusersuineq aallarteruttorpoq. Aammali kapitikkusunngitsoqarpoq. Taakkununnga ilaapput Inuunerup Nutaap Oqaluffiani ilagiit ilaat. Ilagiimmi naartuersinnermut akerliupput. Taakkulu ilaat coronamut akiuussutissat naartuersissutip tartuanik akoqarnerarlugu akiuussusertikkusunngillat. Maniitsumi Inuunerup Nutaap Oqaluffiani ilagiit maajip qiteqqunnerani pisarnermisut naalagialeruttorput. Naalagianut ilaavoq Brian Wind. Taanna maani ilagiit naalagiartillugit oqaluuseqataasarpoq. Naalagiaraangama inuuninni tunngaviga taanna tassaagami ullumikkut Guutip oqaasia. Taannalu Guutip oqaasianik ajoqersorneqarlunga ilinniartinneqartarpunga. Nunatsinni Inuunerup Nutaap Oqaluffiani ilagiit 500 missaanniittut Brian Windip oqaatigaa. Taakkunannga Maniitsumiittut 120 missaanniillutik. Ilagiit taakkua naartuersittarneq akerleraat. Upperivarput anisuup uumasuaraa arnassap mannissaqarfianut ikkunnerani tassani inuk pinngortartoq. Taamaattumik Inuunerup Nutaap Oqaluffiani kristumiutut uagut inuk pinngortup taqqamani anaanap timaata iluani taanna pinngortoq upperivarput inuk pinngorsimasoq. Taamaammat inuuneranik tigusinertut isigivarput peersitsisarneq. Coronavirusimullu akiuussutissat naartuersissutip tartuanik akoqarnerarlugu ilagiit ilarpassui akiuussusertikkusunngillat. Eqqarsarnartoqartipparput, inuup peersinneqarsimasup sananeqaataata ilaanik akiuussusersuinerit, akiuussutissat ilaat sanaartorneqarmata. Taannalu, taanna aamma tunngaviuvoq. Akiuussutissap akui paasiniarlugit Brian Windip nittartakkatigut misissuinermini paasisimallugu nassuiaavoq. Suleqateqarpunga qanigisaqarlunga tamakkuninnga misissuilluartartunik taakkualu misissugai suleqatigilluta taakkua isummersorninnut uanga taakkua aallaavigaakka. Brian Windip coronamut akiuussutissap akui peqqutigalugit apeqquserlugu naalagiani oqaluussisuunermi nalaani oqaluussissutigisimallugu oqaatigaa. Oqaluussinermini Maniitsumi ilagiinni peqataasut arlallit akiuussutissamik kapitissimasut kapitissanerlutillu nammineq aalajangissagaat Brian Windip oqaatigaa. Erseqqissumik taanna oqaatigilerakku ilagiit nalunaarfigaakka uanga isumaga anilerpara. Taakkua akiuussutissat inuuppeersinneqarsimasut sananeqaataasa ilaannik sanaartorneqartut pissutigalugit eqqarsarnartoqartitsininni ilagiit oqarfigaakka nammineerluinnarlutik nalunngissusertik aallaavigalugu taanna aalajangissagaat kapitissanerlutik kapitissannginnerlutillu. Coronavirusimut akiuussutissat ilaat nunatsinnili atorneqanngitsoq naartuersissutip ilaanit uumassusilinnik ineriartortitsilluni cellekulturinngortitamik virusimik akoqartoq nunatsinni nakorsaanerup oqaatigaa. AstraZenecami taassuminnga akoqarpoq nunatsinnili atorneqarsimanani. Akiuussutissat pineqartut marluk nunatsinni atorneqanngitsut, tassa AstraZeneca Johnson Johnsonilu virusimik akoqartut nakorsaanerup oqaatigaa. Atagulu kalaallisut paasinartumik nassuiarniariartigu. AstraZeneca chimpanse adenovirusimik akoqarpoq, taannalu naartuersissummeersup sananeqaataasa minnersaasup aallarnerfianit tulluusarlugu akuneqarsimalluni, taannalu tassa cellekulturimik taaneqartarpoq. Nogle af de cellekulturer, der Laboratoriami atorneqartut ilagaat cellekulturi, taassuminnga sananermut naartuersissutip tartuata sananeqaataanik akoqarpoq. Nunatsinni akiuussutissamik kapineqarsinnaasut 18-iniit qummut ukiullit 42.000-it missaanniipput. Taakkununnga ilaapput akiuussuserneqarsinnaanngikkallartut, ukiumut ernisartut 800 missaanniittut. Inuunerullu nutaap oqaluffiani ilagiit 500 missaanniipput, taakkua ilaat kapitissimapput. Kisitsisit qiviaannarlugit amerlagisassaanngillat. Taamaattorli assiliaq tamakkiisoq isigigaanni kapitikkusunngitsut kapitissinnaanngitsullu eqimattakkuutaartut nunatsinni coronap akiorsinnaanerulernissaanut sunniuteqarsinnaapput. Så selvfølgelig betyder det, Eqimattani akiuussutissamik kapineqarsimanngitsut imaluunniit namminneq toqqakkaminnik akiuussuserneqarusunngitsut ataatsimut isigalugit soorunami sunniuteqassaaq. Nunatsinnilu innuttaasut akiuussutissamik kapineqarnissaasa qanoq pingaaruteqartiginera nunatsinni nakorsaanerup erseqqissaqqippaa. Grønland vil ikke blive ved med at være Kalaallit Nunaat covid-19-eqanngittuaannarnavianngilaq. Naammattumik akiuussusersuisoqareerpat ammaqqittussaavoq. Kalaallit Nunaat qaqugumorsuaq mattussimajuarsinnaanngilaq. Aammalu coronavirusip qaqugorujussuarmik piujuarnissaa naatsorsuutigisariaqarparput. Taamaammat Kalaallit Nunaanni tuniluuttoqalernissaa qularutiginngivippara. Maannamut takussatsinniit annertunerusumik tuniluuttoqalerumaarnera qularutissaanngilaq. Inuillu naammattumik amerlassuseqartut akiuussuserneqarsimanissaat tamatumani aalajangiisuusussaassaaq. Kalaallit Nunaata siunissami mattusimajunnaarnissaa takorloorsinnaanngivippara. Nunatsinni innuttaasut coronamut akiuussusertissinnaasut tamakkiisumik akiuussuserneqareersimasut 15,11 procentiupput. Hans Egede nunatsinnut kristumiussusermik ajoqersuiartorluni ukiut 300 matuma siorna tikippoq. Qanga pissutsit maannakkullu pissutsit ilisimatuussutsikkut misissukkat pillugit Københavnimi pingasunngormat isumasioqatigiittoqarpoq. Nunatta Danmarkillu ukiuni 300-uni attaveqarnerat isumasioqatigiinnermi sammineqarluni. Greenland Danmark 1721-2021 taama qulequtserlugu Kalaallit Nunaata Danmarkillu ukiuni 300-uni atassuteqarnerat Aalborg Universitetet, Videnskabernes Selskab, Danmarks Nationalmuseum aamma DIIS suleqatigalugit isummersoqatigiinnermik Københavnimi pingasunngormat aaqqissuussivoq. Ilisimatuut Kalaallit Nunaata Danmarkillu atassuteqarnerat pillugu ilisimatusarnerit nutaarsiassat kingulliit oqallisigaat. Ilisimatuut nunatsinneersut Danmarkimeersullu oqaluttuarisaanerup allanneqarneranik inuussutissarsiutit ineriartornerannik inoqutigiinni pissutsinik isumannaallisaanermi politikkimik eqqumiitsuliornermik aamma kinaassutsimik nutaamik tunngasumik ilaatigut saqqummiipput. Hans Egedep ukiut 300 matuma siorna tikinnera sooq isummersoqatigiinnermut atortariaqarsimanersoq ilisimatooq misissuisartoq aperaarput. Det er, at vi Hans Egedep Kalaallit Nunaannut tikinneraniit ukiut 200-nngormata nalliuttorsiutigineqangaatsiarpoq. Ukioq mannalu nalliuttorsiutigineqarusuppallaarpasinngimmat eqqarsaratta pissutsit qanoq issimaneranut, massakkut qanoq innerannut, qanorlu pissutsit ilersinnaanerannut eqqartuinikkut nukiit atorutsigit pitsaanerussasoq. Taamaammat qallunaat, kalaallit nunanilu allaneersut suleqatigalugit ilisimasallit ikiortiseriniarlugit qaaqquagut. Hans Egedep nunatsinnut tikinnera ukiut 50-it kingulliit ingerlanerani tusagassiutini qanoq eqqartorneqartarpa? Hans Egedep nunatsinnut ajoqersuiartorluni tikissimanera siullermik ajunngitsuinnarnik eqqartorneqartartoq, ukiulli ingerlanerani isornartorsiorneqartalersimasoq Ilisimatusarfimmi misissuisimasup Aviaq Fleischerip isumasioqatigiinnermi saqqummiilluni oqaluttuaraa. Hans Egedep nunatsinnut tikinneraniit ukiut 200 qaangiummata tusagassiutitigut ajunngitsumik eqqartorneqartarsimaqaaq. Taamanikkut ajunngitsuinnagami saqqummiunneqartarpoq qanoq kalaallit inuiaqatigiinnut iluaqutaasimmatiginersoq qujaffigalugu, taavalu upperisaq eqqunneqarsimammata aamma qujaffigineqartarpoq. Ullumikkulli pissutsit allaapput. Massakkut inuit soorlu marlunnut aveqqasuusipput, ilaasa ajorinngikkaat illuatungiliusalu aamma isornartorsioraat. Hans Egedep nunatsinnut tikissimanera qanga tamanit qujaniarfigilluarneqartareersoq ukiut 300 qaangiummata innuttaasut ilaanniit qujaniarfigineqarnani isornartorsiorneqartarpoq. Oqaatsit soorlu inuit tamaat atoqartarfiisigut oqaatsit ilaanni sakkortuut atorneqartarput. Soorlu kamassaq anninneqartartoq aamma tassuuna. Taavalu soorlu eqqumiitsuliortut saqqummiukkaangamikku aamma oqallissaarutitut eqqarsaatissiissutitut atornerusarlugit. Nunatsinni innuttaasut nunatta namminiilivinnissaanik kissaateqarneruleriartornerisa kingunerisaanik Hans Egedemut isummertarnerit allanngoriartulersut Aviaq Fleischerip oqaluttuaraa. Tassa taanna 70-ikkut aallartinneranilli ingerlavoq Kalaallit Nunaata namminersornerulernerata tungaanut inuusuttut sorsuuteqarneranni namminersornerulernerup tungaanut taanna aamma ingerlaqqippoq namminersorlutik Oqartussat aamma pinngoreermata taavalu ukiut 300-nngortorsiungajalermat tikinnerani. Isumasioqatigiinneq Greenland Danmark 1721-2021 Københavnimi tallimanngorneq juunip aqqarngat tungaanut ingerlanneqarpoq. Regine Johansen Villadsen EGUX aqqutigalugu katillugit ukiut pingasut ilinniarnertuunngorniareerluni nunatsinni siullersaalluni naammassilluni Ilimanami ataasinngormat nasartaarpoq. EGUX-imi ilinniarneq ilinniarfinnit tamanit allaaneruvoq. Nalinginnaasumimmi atuarfiliarnani piffissaq nammineq aalajangerlugu internet aqqutigalugu ilinniartoqartarpoq. Ilinniarnertuunngorniarluni ilungersoreerluni kiisami naammassigami assut tulluusimaarpoq. EGUX ippassaq naammassisimallugu ullumikkut oqiliallassimaarpoq. Ajunngilanga, misigisimavunga oqilisimaarlunga. Regine Johansen Villadsen Ilimanameersoq EGUX-imi ilinniarnertuunngorniartuni siullersaalluni naammassivoq. Tamannalu persuarsiutigineqarpoq. Aatsaat siullerpaamik nunatsinni oqaluttuarisaasumik nunatsinni Ilimanami isorliunerusuni ilinniarnertuunngortoqarmat. Nuann', oqartulaarniarisi. Najugarisaq qimannagu ilinniarnertuunngorniarluni oqitsuinnaasimanngilaq. Sulereeraangamimi angerlarluni internetti aqqutigalugu ilinniartarsimavoq. Suliassallu tamaasa tunniussassat tunniunniartarsimallugit. Aallaqqaaterpiaq eqqaassagaanni pikkunarsimavoq, tamaviaarnarsimallunilu taavalu unammillernarluni, sulinerup avataatigut una atuarneq ingerlakkakku taavalu opgaveqarneri tamaasa tunniussiniartarlunga. Ilinniarluni sukataareerluni nunaqarfimmini Ilimanami siullersaalluni naammassigamiuk tulluusimaartorujussuuvoq. Suu, tulluusimaarnarpoq assorujussuaq naammassillugu. Siullersaallunimi taava qanoq ippa? Tupannarpoq, qanuunerpoq, immikkuullaritutut misinnarpoq, imaattoq. Taamatut eqqarsanngikkaluarama, siulliullunga naammasseqqaassallunga. Aamma nasartaarnissarpulluunniit imaattornikuunngikkaluarakku, ilimaginikuunngikkaluarakku allagartartaarnissarput kisianni eqqarsaatiginikuullugu. Taava upernaariaq marsimiugunarpoq. Nasassatsinninngooq qinnuteqassuugut tupaallaasallunga, nasartaaleqaagut. Nuanneq. Inuup pingaarutillip ilinniarnertuunngortumut nasaliisarnera ileqquuvoq, tamannalumi aamma ippassaq pivoq. Aanamma nasarpaanga. Nasaq aanami atitimmagu misigissuseq immikkuullarittutut misigaa. Tussunngulaarpunga, kisianni inuussuarneq qianngilanga. Kisianni pilluarnaq, assut pilluarnaq. Anguniagaqarluni, angusaqarluni, assut pilluarnarpoq. EGUX-imi ukioq manna ilinniarnertuunngortussat katillugit 21-upput. Regine Johansen Villadsenip najugarisaq qimannagu ilinniarnera tamaanga killinngilaq. Ilimanamiiginnarlunimi najugarisaq qimannagu ilinniartitsisunngorniarnissaminut qinnuteqarpoq. Maanngaanniit pilluaqquarput ilinniaqqinnissaanullu ingerlalluarnissaanik kissaallugu. Uagut silarsuatsinniit naggasiuteqassaagut. Aallakaatitassiamik uuminnga tassa Qanoruumik aallarneeqataasoq aamma KNR TV-p ullumikkutut isikkoqarneranut tunngavileeqataasoq H.P. Møller Andersen sivisuumik napparsimareerluni 77-inik ukioqarluni Danmarkimi juunip sisamaani toquvoq. Hans Peter Møller Andersen, KNR TV-mi ukiut sisamat sulereerluni soraarnermini KNR-imut tunniussaa uani takusinnaavarput. Taannaannarli Kalaallit Nunaata Radioanut tunniussimanngilaa. 1989-imimi sulilernermi kingorna Kalaallit Nunaanni TV-kkut nutaarsiassat suliaanut pingaarnernut ilaapput. Tassa H.P. inuk naalaartoq. Taavalu aamma eqqissisimasoq inuppalaartorlu. Ukiullu 32-ngulersut matuma siorna nunatsinni TV-kkut nutaarsiassaqartarneq aallarnerneqarmat taamani nutaarsiassiinermi siullermi H.P. Møller Andersenip siuttuuffigisaani Qanoruup toqqavia H.P.-p allaffiani uani aallartippoq. Tassani, tassa H.P. allaffiani. Taava aallartinnialeratsigu ilaa sumiissuugummi, suna tunuliaqutarissasoq studiassarput. Taava soqannginnamimi taamanikkut, taava H.P. oqarpoq allaffia anginerugami, allaffitsinni tassami. Kisimiillunilu taava tassa taanna tunniuppaa allaffiga studiariniarsiuk, taava iinga ataaseq amerneqarpoq tungujortoq qaamasumik. Taava tunuliaqutaagut takusinnaavasi assimi tassa KNR ilisarnaataa tunuliaqutsiullugu. KNR TV pisortarisimasaa Hans Peter Møller Andersen pisortatut sulisuminut naalaartuuvoq inuppalaartuulluni eqqissisimasuullunilu. Taamaattuunerata sulisut pitsaanerpaamik suliaminnik tunniussaqarnissaannik kajumilersittarpai. Inuttut tunniussai uatsinnut soorlu tatiginninneq, naalaarneq qanoq soorlu eqqarsaruma imaalerusuppunga taava imanna oqarneq ajornarpoq, taamanna oqarneq misiliguk imaluunniit immaqa taava taamaaliniaruit imaaliguit pitsaanersoq. Tapersersuilluni sikkerartitsisutut illuni iliornera immaqa teknikkikkut aammalu tusagassiornikkut. H.P. Møller Andersen aamma 1997-imi Namminersornerullutik Oqartussat tusagassiiviani pisortanngorpoq. Tassanilu Kalaallit Nunaannut avammullu tusagassiisarnerit akisussaaffigalugit. Tamatuma kingorna Danmarkimut uterami DR-imi filmiliornermik suliaqarpoq. Aammalu kingorna siunnersortitut namminersortutut ingerlalluni. 2008-milu Aarhus Filmværkstedimi filmiliornermik ingerlatsivimmi sulilerpoq 2013-imi soraarninngornissami tungaanut. Qanimullu suleqatigisimasaata tusagassiortup Malinannguaq Markussen Mølgaardip nunatsinni TV-kkut aallakaatitassiorneq tamakkiisoq isigalugu tunniussarpassui qujamasuutigai. H.P. qujamasoqaanga naapissimagakku aammalu tunniussarpassui aamma qujamasuutigalugit tamatsinnut. Inuppalaartuunera kialaarlunilu inoqatiminut. Imannak inuit ajortussarsiorlugit isigineq ajoramigit ajunngitsortai. Inuit qanoq soorlu tamarmik ajunngitsortaqartut isigalugit taamatut pissuseqarnera ilikkarnarpoq aamma inuttut ineriartortitsillaqqinnerat malunnarpoq. Hans Peter Møller Andersen Aarhus Domkirkemi arfininngormat juunip 12-aanni ilisaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Imaluunniit Qanoruumi aallakaatereerikkagut aamma nittartakkatsinni isiginnaarsinnaallugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.